Kardom, kat news kelang raduan. Pini ilitum long cinki jethanji, lagi ilitum kadu kawe karbeng long raduan ta chini lo. Ilitum non karbeng long termas konsil MSC election kilik nanti bokhet lo. Lasi ladak lumba jang long sitame ilitum thekpon long. Lagi ya kaprek party tundo sonsi Kongres BJP APHLC tapen song ve song ta dolo. Lasi ilitum normal ke ilitum thengno sidolo lapu alangli pen cipu-cipuci lagi alangli APHLC song pen si arjab dol lasi alangli pen lam thesi ciki ponsina Kardom kap news a channel tum han nilihin pen suri akero pipar piglo nang litum adobe nang kahom report na pen adobe cingki jathan lo pot akero pipar piglo kecengsi nangli pan angkar jukang tung nangli kopi a sentiment mati kopi nangli ningki hangsi politics aja tailong nangli kiba aku sa nili jasemet nili ningki pung mate ningki jang je kela hello kedam tang arni anna hutsatame ilitum asong japo tapi asong japi etum di ilitum la council kacari abang la siksidul aron ke kroi kri la pen siksidul implement pamime penapot ilitum det along la posonsi akhei kaprekatum mate just semet kela ilitum tribes kalidet atum abang nang kilut jam lapen ilitum teglong lo ilitum along le phelang lapen ilitum avo rengawar sai lapen ilitum la beha bepa andala tum sebang nang claim lap lo lapen tegdam tulung lo nona bang ke ilitum vote pepe jok long lo kamat non ke utar adhikar do ko kamasi bang non ke candidate anda banang che manun der la kedam tang nili 2017 an inkan setame nili MSC nili thodong lo hala sota independent pen setame ang haladak tame ang ton nili tum kopenelo nili tum aphanang parembor I hala sohut ke setame non na 60 dolam the sar JI kathar sar penajo na 60 dolam the chini det pen ke nili ta anke APHLC ta amahang thek pit lo di APHLC mahang ke thek pen ke nili MP election along ahot pen ke nili la APHLC long si kam claim dun cherab dun la pen cherab dun pen kado be claim dun la pen nili non central along nili treasurer lo arpu la pen LA long dipel long ke nili a secretary lo la pen dak CC long anda me nili a president la si nili thekdam long lo non la 60 dun arona teng pen jong si itum council along cari long pe me osante ini tum along rialong ini tum adet along state le long le lang posatame 60 dula jakong pantang posante hedi la non ke chi ke be tum ke la tum ke dak nang che plang rong long li la pen atun nang du jam long li paragraph 2 sa paragraph 7 teng pen 2017 aning kan ho PIL case pilo 2018 aning kan ala kaduk re order long lo la order long lo apita di lo selam namji pulo council long sata la tuliram rong hang tim karbiang long puka ciplo tembak selam de ku mat apan sika pere nang helang la ilitum high court pen order long lok ci op dong anda bangke high court pen order do supreme court pen order ave pin si bangke claim le kam ke claim pulo tehla boru to malang onon hada 60 dula area kali pinsi bang 60 dul nang ji pulo ajat pulo na bang 60 dul celong lok ke kali makala oi non ke itu le ke do tang apot anda claim hai hedet ke lake intang o pulo ma indu o pulo ke pupo ini tu lagi kang tang kali lo ti lagi kang du ong lo la tuliram rong hange bang api lok segedun lo himonto api lok lo gedun la la pen la sinili
nilining pung lo nili jungjung kami di nilining ki pung ia tekela hello itum la an luna ngalang ma non nili tum la APHLC atum la ke chia so men in than et nang ji ke chia so pota cancel et nang ji paragraph 20 teng pen atema schedule paragraph 20 long pulo la ke tribal area di tribal area pulo te la ke inglong aso tumalong rilo bisara lam non ke election por bang non komania Chodori thodi dak lu mayong na Chodori lagi non het lang ke bang non bang election nang thur dun elo hala aujid de la so aujid de ko napen no ke bang lo ne lagi di bang non ketiman tu ke nilitum birta ke long ateng ke bang trok a MLA ke alang liri de ngelong sinon do pusi arjulong anke la bang trok MLA tum ke la ke hoitu la tum high command phan pupo la ke CM ke ni tum nang ji khalate revenue department nang ji pu la tum dimanji a ho kalam lo lagi I tum chini nang ila inglong so khe tum ku pian se si ko peneloma chini ne deloma la pendak lumba jong ke hedi BJP tiket le ke long le de la RSS tiket si ke long le oh age RSS tiket ke RSS ko pulote ko pilo la ke henopik la ke RSS ke itum inglong so khe tum bangi halada RSS tum bang secret kaching wa alu long do la inglong so ka tum phan ke usumar chopat heta la akehen no a injection pum nangji BJP nangji pusikipu ni lihala jamborong long do da gari long kopene plastik file long do jamborong long la hada akitab tadu nili endam de sonte nili nam peklang thekji la si non adjustment la RSS pen tiket ke long la ke itu panang chong tu itu panang pa virje panu lagi la BJP la pen RSS tom RSS pen sila BJP nang ke ceplang loti la pen aku no thegam thulong le hedi APHLC tum pulo ke chia so pota cancel senang ke chia men in than senang high court pulo in thanon pulo la pen ke chia so tu masakuri aron repen nang kilut an itum cancel senang pulo hedi la soki pu aposi BJP RSS tum ke aning nang ke oi Congress tum aning nang ke oi mai ku po jadlo malage itum ining ke oi nang ji galilo te ining sika arong nang pu ho nona porki la pen ini tum hedi thegam thulong lo non hedi ho non ini tum thegam thulong lo la just semet la APHLC vote nang apa cetak di pan hedi independent nang apa thur dun ke ong sukali nang tum theglong lo hedi setelah tum ke hai kali ke pahai pan kali chua prang 2017 nan inkan da la sono la nili tum votes nang apa thak dun ji pan hedi ho akaprek independent nom pan pathur lo la sonsi la sila independent gela ka angkur kawi mo hai de lo te ko na dong ki chimpe pun la tum chini la pen pahai la pen ni karjulo ma tengela independent na pathur dun angela ke tulira machal ta no tuliram rong hang se nang nang toy dun ta la APHLC to man thak dun nei pedi la si la independent pen karja patoma phan anta ining che the det ningi la high court pen ke hai tang alo chi ot tong halabang si itum kopuni nangji just semet itum ningcherot kutpen itum cepahai nangji la helu tang de puthot nang panapor eni pinpen nangji pipo nangli dak lumbajong hawarlong ku an katisi kacitang non election putat nangli non anili tum ke APHLC tum ke ningkan phoprang election do non abenon tan itum awareness ke piver ke de arong la six schedule awareness abang ke nili tum ke ningkan phoprang pensi ha APHLC seng se prang man se sar je ai kathar ke la ke six schedule awareness ke la ke pibom lo la pen nili tum ta APHLC lo wang de pen ke aparti mahang ke pathek pen ke ili tum thekdam long lo kopuni lo ke di la kadu kobi nili tum da arong election do non abinon election kopinon rinon tani tum ke awareness abang ke rat aphan ke pachinia kam ke tum claim pik lo posi non lumba jong lo bang ke la ke arong tinta nili ke patet dam si ke ong lo ke la pen non ke lumba jong lo bang ke di da kachini si ke ong se non BJP Congress pen to we hat ta kachi orientation ni tum long nang ke join nun do pik
hajar lagi non kebang tu non la EPSLC long aning je thepen la pen non aktif bangke lumba jong men ke tum ke ong dum a vote spensi che pa hai sin le tum ka ning ke arong a bom pang bok long ji che hok long ji la helo ne tu celebrate long ji la lo okay ile tum chini lo long ko truck constituency do karbia long ka la song hong pen long ko an haji la pen ko an ingi se la bang so putha nilitum la constituency in koira truck high et popunitum chipun e seta nitum akekom naita long kriser kep adim nang hai ji lagi nilitum nang hai begi long kriser kep ke la halo athema hala along ben along bangke itum amen in than the pulotela noni tuma isu ke la tunga hala ke cetonam de lo ke di athema hada ke che so tum dopike aposala tum ke nang jokje lo ke di ajak tum ke la posinon bisaralam non hala kupili son ke di bihari tum dopik hada di sata hala da akar biatum hada a kongres atum nono bangke la siksidu lalam the chini masih hadi ho nono bangke kupili lo hala bihari parti bilek badona itum la ko pone to an ke isiba tang paman non a kongres pen a BJP pen ka dokko pen non ke kheisilang paman non ke bang lok pose arjulong la pen habar ke hatta ke chia so tum se ne ke ong he ama non bangke ujit de pinak le paman a BJP a kongres ka dokka be anda EPSLC a candidate long se wang lapu la soteng pen polo te long kriser kep to susene ini tung ke hai la hello ini ke arong me bangke la si kuna ne dim ilong long ni bag do ta hai la kerem dun hedi sata long kriser kep kalila to mane ni tum ongdung pen nang hai de jinonati kata akekom mai lo long kriser kep ke ni tum wang polo tate karbiarat tum ning ke hang lo sandu karbiarat do antum pia posi regional party tum an tingrum de ning si vet to sonte lake ang lake long kesir ke pali ang ton si highlight ji karbiarat tum aning ke hang do se ASDC do CPIML do la tum pen pi posi tingrum la pusana de CPIML bang ke regional party da kali lagi national party lake international party tu la hala bang la pen non la ASDC pen bang ke ni le tum batai ke thom chingwai et lo chingki et lo batai ke thom ching kisi ni le tum talks dolo 3 rounds an amasi ke cheng si ahoda bang ke la kadu khabi nang tum APSLC tum akemang la pen tum ASDC akemang ta itum pupu ketok pele cepijir ponang pulo ketok pele cepijir ponang pamasi la kadu kabi la keceng sing keceng wa bang ke la pon sing ton kok second keceng wa ya update chitik lo soteng mase tum ketok jir pen itum pupu cepijir pon lo pupu cepijir pon si pun itum APSLC pen ta itum nilituma presiden sar JI kathar si ketok jir pen pon lo la pen nitum APSLC pen ta pon lo pen ASDC pen da ketok jir pen wan sini tum pupu cepajir lo amasila ketok cepajir pen itum la sorni ta sajun rapet si inke ante nang tum da central committee do APSLC tum ta nitum ASDC tum da central committee do posi lanang nitum central committee long ta nang tum da place no nitum da place pupu third round chingwai thunang polo la third round ke chingwai hoda bangke dilitum la pur hinjir pen nitum kepunelo amasi ASDC to mabang la Johnson be ake hai Johnson be la pen ake hai hala sondrokan to terang alang litum pulo la ke che somen in than et nang jibu ke tum punang ne puko ke jongsi hala jongsi punang ne pulo te nilitum ke la paragraph 2 sa paragraph 7 oteng pen la Guwahati along di aman ke do high court di aman ke do high court ateng pen itum case ke hai tang a order do ante la ke ini lang lut chok ateng po la pen itum APSLC aputalo la nilitum APSLC tum aputalo la hello la paragraph 2 sa paragraph 7 ke la hedi ho itum ke thek long si lam so chotlo ti ho ko people si buji je dat ma chini ne dat ma Assam a chief minister Barim Profulo Kumar Mohanto assembly lo masih bang lam ning jelo
la Karbiang long along lo ke selam ke 1951 pen aprang ke vote papi jok long tha po an si bang chuning reset le ante itu mamuni ratun non ASDC long setame ku pia posila ke che sotum amen in thanang ji pupunang ni pupu kok mani labang mang hude ASDC tum che matha bomlang no anta ke che sotum vote nang jok lang po hedi kali luti lapen ini ke chinya tenge lapen hala ithelam je ai ka thar sar pulo de la sor ni masih je ai kathar sar polo la nang ni tuma a oso marum panda che control nei a the CM along toy ver nang ni masih la CM toy lo along toy ver lo polo te tangka poisa ka do bang ri popu masih ni ke puno he pin puno seta bang ho kalam si pulo pose masih hala so ho la jotson be ke ha bang polo kathar sahab pu de ke puta kathar sahab nili ke tangka ke lagi le ni ke Tuliram long betawano Himonto long betawano pose ni ke order pidelo putuko dat mengi ni tungi hala ining samse der lo lasi non la candidata non ASDC candidate bo do bo da ho lumba yong long betadi amasi ke parni sini litum kelong adi meeting dam lo hedi amat siya mapansi rutu re punang nati hala inul bahani tu nang pudun he amasi la bujiu ne de jo la si nilitum PSLC ben la si ajat non di nilitum akemang clear athe la paragraph 2 sa paragraph 7 la soteng ben keche so men in thandet de la ke BJP tum Aphanta mesen Kongres aphanta mesen ASDC aphanta mesen CPIML aphanta mesen Karbia khai aphanta mesen Inglong aso khai aphanta mesen lapente hala kopilo la itung la akhai tin aphanta mesen kopi polo pote bongoli bihari amen siki than jiki matiente kalima nang lila amen ing than elote BJP tum da thurlong le ji Kongres tum thurlong le deji pakam kali lila nang cedon tum tha dila amen kang thanji panoni tip tip ki kalima ipai ke cingkaya kam tila non tip tip ki la kaduk kawi akhai ta awi pinlang de la high court pen case high det le cewar kit ko ke Karbiang long det lang la son ke hedi ho ining duk me la hello ni kar ji bang ke la asan hello nang litum APSLC tumbang ke voter kan thanji si kakaki tame nangli tum ade yang chun na pasan si tame BJP tumbang ke hala kan la voter kan thanji ke aphidalam lo hala tumbang ke non bang ke election ke pathur dunong phai si ebat thubom nangli ku pisi pui la bang su putha rara phan bachini tha la solam lo tila sehdi la high court long pen order ke long ke Ciklu John Trok ang bong pen la petang det nang ji pule hedi Ciklu John Trok ang bong pen petang det nang ji la pen la so a direction ke la ke pate pegri po an sida ke tok dodi itung amat hedi non ke he kang than ji kalilo a candidate si hedi ho bang ke papa a candidate ke papa ko som lo BJP galila Tuliram rong hang tum cema thalo nitum BJP a parti lo hedi kali lo lake RSS RSS polote inglong asotum alam ke latum ke nang arju jel lo lasinon ujid de pan tiket ki pidar hot ke di Tuliram rong hang ke pan injek lap mabang hagu hati penangkat nang jui buke ho alam lo lagi nang than vek lo hak dapat kace tonte mah hedi ho ekdom nang kat nang et ho latum lasi bak pibor idet je lasi RSS pensi BJP ke mate angkur kace sak mate atir pi ke RSS hello RSS atum ko mat apan si tiket pijima amit hanga monit ne la inglong soseta me la ke luwok ji la phan ke tum utilize a link da me toy link da me la ke claim pu pa bang phan se la tum ke ki PTT akhe dono reng noi chino la haila ma bilo la tum ke la pen akhe birdet ong me ong pa bang se bang ke ko puni ke mati ho ko son na se long le ke cherai du long thip jima ko son na si ko puni ala tuma aphan ke pawir de jima la se ke mange mati mai nang ni matha tha
Teron timung hanse tiso sang ho pusetame nang lita putata putar ID card lo di habi haralong nang li election tur dun long lo mante ha West Bengal long nang li election tur dun long lo man election ki tur dun long ga phialam lo nang li dam pami nang theng bobi bang ada aho kalam lu antela dak nang li ni ladak nang li ku pusilapo anaki lima lapen hala BJP long kecerai dun ning lang atum anda hedi pusit dunareti herak tu meme la puye ngasi bang ke non ke bongali tum bang diman lo memorandum pilo constituency hini ke ni tum bongali tum pan reservation nang ji pulo de ten la long recap ang bong pen la long recap ke la tum BJP tum chojor det lo ke ho di nak si ke tok dulu ke mati ho long recap kecil sopan cojor dek bongoli tum BJP tum BJP tum cojor dek lo angke bang ke demand tum joy ke lo constituency hini ke bangali pan special reservation nangi polo bang nom celong lo hara son ke bang high back pu bang cipu elo kente di high back pu kok lo ke tamane reservation lo bangali tum bang celong lo ante 6 sidul pulo la 6 sidul pulo la paragraph 20 long di tribal area ku people sila support itum chini ne detma people chini itum te detma di la tribal area putang det aphile itum ka chini na ji bang ke tribal area potela ke tribal atum update lo along rilo hala tum phana pache jobdun jamji akama masa velo la da la sol lam helo itum ka chini na inti ke nang so la pen ka chini ta sum o ela la ani pong cepat sore dia kama masyabi la heloti la alang itum ke la po ang deng la pusana manang liga matha long le phelang ang tame nang cirai la pen ke nang nam la po anang deng sila tum kithik la pusana ma la tum ke bang nang cirai galilo nang cirai etlo nang cirai etlo bang nam etlo apota ta ci ot krai lo bang akon non ujit de yong se revenue department ke long po won kumara yong se revenue department ke long po tadi nak han 100% amasi bang ang ton potakuri la polo hokalam lo ke bang la sikar ile bang la sikimang le la pen BJP along ke do latuma bangke akhele vir dat seta apartiring nang ji waktu mabang halai tumki lanon ke con puru hedi akhele a cep ceplang non vir tu dat seta apartiring nang ji waktu mancot halai tumki mane a cep mata tek telang niki pudami pabangke latum mata lo gari ke theke the namsi di a hem भर चिकिम सी माने माथा थे उलो पुसे ये चितिन है देर आंग लो पुसे ये चितिन है फोफेलांग हाय तुम दी नॉन कालिमा asoma sopo tumbang ha akelo puri bodi mo arnisia ponang leji asoma tum em nang chelele der kumani bang culang rem pidet la sona ponang le pigit nonda dulu kende di parni si hasi bang karbi pipi am ke culang rem terak re malahai BJP long gedo kongres long gedo terak ha ke itum apana sabak mathagi aning apotar lok asapo cetap tha lahelu nang li labang supu thak kuan puji citan dam nang kok lo ilitum lap anang deng situ kok lo bang ikilang rob pusi puima mate kupisi puima don hejong ilitum labang sokes tame citan dam nang kok lo he labang sitame bang khetum lata nang itu pensi lap an ikilang rob ikilang rem mani phan chulang rem det lapuson lapan ke akap prek ak he phan ki du pen gurja phan ki du pen pusitame longle pata pidat labang supu thak ko an kina hok lapen ke ali gitu bang ki gitu apang gitu pen long le pota pusda me je nang cirai det lapuson labang supu thak lar tapan bachini tha mo pen li polo gadi bang akhe ke la ke bang chini atloti bang ke repiko itum ke rejia phan bisarala asap o kere chomjia phan kache than ghonta ke bache thanang ji bangla kere chom kali kere pige phan ba ke minute isi ke than bana ta bang ke re pik la tum ki la an kere ke pra
amasi bang ketum la Bongali Bihari ni kaduk betum anke jasemet la inglong asu kalida tum anke hedi la tum ke bang chini etlo je karbiang long ke non ke un ilu la tum chaple ceplang tang nak posda itu mari deng mang elu apot karbi pi bhan cholang remeret ba ko pini cholang remeret la tum ke thang nang vi un ipu bang chini pe me la se bang cholang rembom lo ke ante la pen long le potata bang la si klem mom lo ke la pen non ni tum lam ke long du na tenge la po hello la kar bietum ke tangkalu bia pik pusi inut a abihari ni phanang ku manjalo nang tum kar bietum nang tum non ka che song ke ahok de la bang ni tum nang kroi dun lo nang tum constitution na teng basa nang tum ke klempon pusi manja inut abihari nili phanang pu seta rajen pule ni phanang pu hai seta rajen ni tum nang ke thek dun no tang ke nang tum akar bia tum tangkalu bia ong pusi nang pu thu hajira nang dun te hopo po gari hiri elo pote konani oke cho ane cho program do pote gari pen sunru po kap lapiti ta hala so bihari ke pu alam lo are hajira jong sinang dun lo pulote pharu photrok longji hala oke cholong ke lake apok krang papi so tum krang rede ji pu an si hala so bihari na pudun alam da hok di lasi non long le pota hai ke cerai long ke kopilo BJP tum sike pangda tribelar lo so en lo pulote serta tulahini PG pu ke di ke bai hai ta mane ser tulahini ki PG pu ke hedi la ke hedi abinong et ke hedi aning he ke parung phan chot seta ser tulahini pen la phan moi nang hala long le chiri pharohini palam bulu hala bange la soar lo so phan en lo pulote chenek long ala hala long le ta en long la pu hala bang tu ma target bang ke anke la tribelar lo so phan en et lo pata asumar ke Chauhan Chaudhuri Chakraborty Das Kolita ko pipini do pukedi karbia kur kali det puken ke je anke hala long le ka api so men pen ke long lo puke bang cerai chip long puke la sela ser tu la hini di cher so ben si mane la ansi mane lut ka de khwai le ake non la tu me di chini pe me karbia tu la pule pu anda la tu ke inglong so tu ke la ke ko pene pula se non chi jor bom lo ke la hello la se bang dun bom lo ke di chibia bom lo ke je tame itum hedi la langnam pim minang jiti la pukalil Flar tak pala bang so putak awareness speak tak nang ko PC ko gi la ke ini tum cetam pik nangi arong a area thek muchot re muchot tum an ke hedi la so arong ta itum cetan nangi la bang ke athe hedi ke jong si reng nang ji pulote long lege do nang ji ke di ke jong si reng nang ji pulote long lege do nang ji manang le cetan ma ha sing ha son ben lumba jong ada long legi mina chon gi do jo nang chon lun lo pu cetan he ke di kopi ma ke do di Samson Singh tipe na jong itum pan 10,434 square kilometer ele tum panang thik bilo nongela so 10,434 square kilometer ta avilu non ki banang che raira lo la $60 ona tengbe itum claim pulote hedi kisung loti la hello la sinili nang ni tuma channel banda chuning riji he non nang ni tuma long karbiang long arat atuma long akhe tin inglong so tuma aphan ka chuning ri la hello nang ni tuma ri deng non ni sir kep do lang pini pe la ni sir kep ang bong nang li la ki che so phan amen in than in tung duk pulote tors arjana long le nang li bot pi igno ako jong si bongali bihari marore diswanita pupado jam nang nang pat chulang remar nang long le ta nang pat chier nang pulote hedi la ke ha national party ha congress ha RSS panle vot jok ta chok lo lagi ha nang ni hang lo ki virakam lo lagi la hello sata nang ka che kok di ke hedi a chap pir the sining ridam enot di nang ka che kok di la constitution alam se nang che kok di ni athe mala 6 schedule da constitution di 6 schedule ke biong bole hai nili tum da chini lo biong po machebar fit kare chok che de ji Arunachal Pradesh ke bang ame thang a state chilong etlo
Ante ningkan hinia prang ko pipo sila siksidul nang vek jipula tum ka demand lo. Siksidul pen dong se ave po tenitum Arunachal Pradesh kenitum adet along li pelang cerai komun elu kusi bangki putu. Kali makala. Je, lah heluti la sika cini nang kenang sot itu marara tu. Nanti curul nali or nang cipi pot. Lapan ke nali pandemi kami tami. Jolo. Nanti kami sekarang tuan Ardo.